Meunyoe bak lagu taeusi geutu tuha dan muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsana nabiyana Muhammadan rahmatal anam wa ba'atsa ilaina Muhammad ibn Abdillah mu'alliman wa rasula. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawil huda. Amma ba'du, qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hadirin sidang jemaah-jemaah rahmati Allah. Marilah kita mengucap puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana Allah yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia-Nya kepada kita mandum. Mudah-mudahan dengan rahmat Allah menjadi bahagia udeb dunia dan akhirat. Kemudian salawat dan salam tanyoe doakan sabe-sabe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmat dan sejahtera kepada al beliau sahabat sekalian. Yang mulia Abu Munsyi, yang mulia panitia pelaksana rumah Allah, dan yang mulia seluruh tamu Allah, bak uroe berbahagia nyoe sama-sama taikuti perintah Allah Subhanahu wa Taala dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin." Hadirin jamaah-jemaah rahmati Allah, geutanyoe berada di abang pintoe bulan Ramadan untuk menuju bulan Ramadan, sejauhnya dua boh buleuen persiapan. Hana mungkin tatamong dalam buleuen nyang suci meunyoe tuboh gaki hana gleh. Maka sejauh mana nyang bahwa lé tatamong buleuen Ramadan, di likot dua boh buleuen neupeurintah sunat neuyue puasa, buleuen Rajab dan buleuen Syakban. Keupeue neupeurintah nyang bahwa sunat neuyue puasa buleuen Rajab dan buleuen Syakban? Itu punya hikmah. Coba teungku kalon, seluruh ibadat-ibadat nyang wajib, dari phon mengucap dua boh kalimah syahadah, kemudian sembahyang, kemudian puasa, kemudian zakeuet, kemudian haji. Yoh gohlom tanyoe keureujakan ata keuwajiban nyan, teurdahulu ilée berbuat amalan nyang sunat. Pakon keu jeuet meunan? Karena mangat teubiasa nyang bahwa jiwa geutanyoe untuk taék keupada atra nyang wajéb. Karena bak taék atra wajéb nyan paleng payah, paleng brat. Akan teutapi dalam jiwa geutanyoe ureuëng nyang takwa pada Allah Subhanahu wa Taala, hana lé brat, disebabkan pernah tapeubuet atra nyang sunat. Meunyoe atra nyang sunat ka tapeubuet, nyan mungken saja ureuëng nyang takwa pada Allah han sia-siakan atra nyang wajéb. Contoh, Lagée tanyoe kana seumayang qabliyah luhô, qabliyah maghrib, qabliyah isya. Yoh gohlom tanyoe laksanakan perbuatan nyang wajéb, yah seumayang isya, maka yue seumayang sunat qabliyah isya. Meunyoe manusia nyang bawa ata nyang sunat ka item peubuet, nyan ata nyang wajéb han tinggai. Meunan cit nyang bawa lé tanyoe buleuen Ramadhan nyang hadapan geutanyoe. Nyang ka lheueh dikeureujakan beurukon seumayang puasa nyang 2 buleuen, puasa sunat nyang peurintah item, akan teutapi puasa nyang wajéb leubeh. Nyan untuk ukuran dalam tuboh tanyoe. Mangkana nyang bawa ka akhé zameun dalam beureubuat ibadat ka brée. Pakon keu jeuet brée? Kareuna dalam jiwa geutanyoe manusia keuimanan ka kureueng. Kon hana iman, kureueng. Nilai-nilai keuimanan ka kureueng. Pakon keu jeuet meunan? Kareuna lam dada manusia nyoe peuet macam hana lé. Peuet macam lam dada manusia hana lé. Adak na tinggai bé ôk teuk. Nyoe mata uroe karab ilop. Kon mata uroe teubiet. Contoh, peuet macam lam dada manusia ka ubit. Peurtama A. Nyang keudua B. Nyang keulhée P. Nyang keupeuet S. Kon S sabu-sabu. Cuba neukalon keu maséng-maséng keudroe teuh. Maséng-maséng keudroe teuh takalon nyoe peue hana. Peurtama A. Amanah. Amanah dalam dada geutanyoe ka hana lé. Amanah Allah. Amanah Nabi. Amanah mak dan yah. Amanah gurée teuh hana. Amanah Allah, imtisarul awamirillah wajtinabu nawahi. Nyan karab hana lé. Ka ujong that-that. Amanah Allah hana taendahkan, amanah Nabi meunan cit. Nyoe ukeue menyambut buleuen Ramadhan, amanah Nabi nyang neupeurintah Nabi ialah dalam istimewa buleuen Ramadhan hana beulaén. Meunyoe geutanyoe mantong meuiman deungon Nabi, mantong ngon Nabi, mantong cinta keu Nabi, coba dalam buleuen Ramadhan nyang neupeurintah Nabi, coba jalankan. Hana payah tatanyong bak gob. Kana ceureumen dalam dada droe teuh. Tanda-tanda umat Nabi Muhammad cinta kepada Nabi, nyang yue Nabi dipeubuet. Pakon? Kana ata yue Nabi lam buleuen Ramadhan hana lam buleuen laén. Seumayang taraweh hana peue tapreh buleuen Maulud. Hana peue tapreh dari buleuen Rajab kana seumayang taraweh. Buleuen Syakban kana, tapi hana beumeucéh dalam buleuen Ramadhan, nyan peurintah Nabi. Teuma taeu teuk dalam buleuen Ramadhan, itamong peumalam Hamèh, peumalam Jumat, takalon. Droe teuh taduek, tareunum lheueh tapajoh bu seupôt. Droe teuh nyoe umat Nabi. Nyoe, dari phon malam Ramadhan sehingga 30, beusabe lagée malam phon. Ci nyoe na. Nyoe hana gadoh. Gadoh itu bae. Gadoh cong u. Gadoh lét, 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 lét. Maka, dalam donya nyoe, lhée boh faktor manusia nyang le teujadi dua boh. Nyang keulhée dit. Nyang keulhée dit. Nyang peurtama, peusapat, peusapat, peusapat. Hana istirahat. Peusapat, peusapat, peusapat. Ujong jih lam jrat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe Teungku Ali bin Teungku Bintéh beuklam poh 3 malam. Pat geuh bak sapat boh sawét. Lam sawét ipat tacok teubueng ngon gampông. Gadoh peusapat, peusapat, peusapat. Hana taba meusineuk boh sawét lam uruek. Dan meudeh tawasiet bak aneuk, "Hai nyak, nyoe sawét lôn na 150 boh hektar, watée maté lôn na, kacok dua aneuk, aneuk sawét nyang raya kapasoe lam idong, sibagai lôn untuk beureukat kuba harta lam uruek na." Hana. Nyang keudua, peusapat, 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 istirahat. Ka lheueh cok istirahat, duek cok meujarangkang, ka puléh hék, peusapat lom, peusapat lom, peusapat lom. Istirahat. Akhé-akhé lam jrat. Ata nyang peusapat nyan na taba lam jrat? Hana. Hana taba lam uruek. Nyang keulhée, peusapat, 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 istirahat. Ibadat. Peusapat lom, peusapat lom, istirahat, ibadat. Nyan beudôh peusapat lom, istirahat, ibadat. Ujong jih ban-ban lhée lam jrat. Nyang dit nyang keulhée, nyang keulhée dit. Pakon hana jak Jumat? Oh, ma hék that bak lôn peusapat boh sawét. Pakon hana jak seumayang tarawéh? Oh, ma hék that-that, sibok leubeh nyoe. Meusimalam hana meurumpok. Thée-thée ka geubueng geuculok lam uruek, baru tathée droe teuh. Nyoe sayang that-that. Padahai neubri umu lé Allah Taala keupada geutanyoe untuk berbuat ibadat kepada Allah selain daripada untuk mencari nafkah. Nyang keudua, B. B, berani dan dalam manusia bak mengerjakan kebaikan dan beubeurani bak teugah keumungkaran. Cuba takalon nyoe teungku na lom. Hana meutakalon sigoe pih watée seupôt peunguman. Tanyoe mandum-mandum nyoe, siang meugreb keudeh meulasah mandum, meuseujid mandum, dan nyang na tadeungoe sagai peunguman BLT untuk poh 12 malam, nyan hana jaga, hana teungeut, ipreh BLT tu. Maka untuk menyuruh kepada kebaikan, hana lé dada manusia beurani tu. Bak teugah keumungkaran meunan cit. Dum merajalela teungku maksiat-maksiat lam gampông bak binéh rumoh teuh, bak binéh meuseujid hana soe teugah. Lôn kon peugah bak gampông laén, bak gampông droe lé. Bak gampông droe neukalon bak binéh meuseujid. Ikeue meuseujid keudè. Mangkat kalon keudroe nyoe. Mugreb teungku meu'en cit. Teungoh mugreb teungku teungoh peuék padé lam moto, lam moto peusu. Peue nyan keu ureuëng Islam? Seudangkan udeb lam nanggroe ureuëng Islam, nek-nek ureuëng Islam meuseujid mugreb tai teupat. Man putra ka, itulah nyang bahwa dalam dada manusia hana lé bi, hana beurani dalam berbuat kebaikan dan hana beurani lé dalam meunegah keumungkaran. Peudeuh teuh tateugah teuh. Hai teungku, hai teungku tanyoe jak teugah awaknyan. Peue balek ka dempet kawat nyoe. Beureukoh hana tom gob. Nyan. Ka kheueh sikureueng-kureueng icong nyoe lé tapeugah. Icong kayée nyoe tapeugah. Ka patéh, ka kheueh patéh, dan ka di urusan peugah. "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Toh gata hai Muhammad, hai gata peutunyok, hai gata peutunyok akan si maya gata cinta meuhana iradah lôn. Kiban cinta kepada apa Nabi? Watée keuneuk maté geuneuk ucap lé Nabi Muhammad, "La asyhadu an la ilaha illallah." Gasik han geutem. "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," gasik han geutem. Nak kheun keu lhée treun ayat, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Sungguh gata, hai gata punya, hai gata punya akan si man nyang gata cinta, meunyoe hana iradah lôn. Nyan makna cit. Lé geutanyoe peugah. Hai teumpat meuseujid, tapeugah nyan meuseujid. Teumpat ibadat. Hai patéh ka kana ka abéh rusak. Pakon? Karena dia kon ahli syaukah. Nyang ahli syaukah ialah pemerintah. Ya, na siat dia hana. Jangan siat dah nyang peugah. Kaum muslimin, kaum muslimat. Nyang sagai, berbuatlah kebaikan lé tanyoe. Nyang keulhèe, P, percaya. Jangan keu gob keudroe hana percaya lé. Coba neukalon. Aneuk hana percaya lé kepada ayah, ayah hana percaya lé kepada aneuk, hana lé sosial kepada ayah ngon aneuk, aneuk ngon ayah teungku. Maka nyoe tarasa lam nanggroe neubi lé Allah Subhanahu wa Taala bermacam-macam. Maka mantong neusayang lé Allah lam nanggroe Aceh pakon. Mantong geuteurimong lé Allah doa-doa ulama-ulama tu. Mantong sidroe sapat teuk ulama nyang neuteurimong doa lé Allah. Akan tetapi, walaupun meunan lé droe tapeujeuôh droe ngon ulama tu. Maka lam dalam manusia nyoe nyang bahwa hana lé keupeurcayaan. Pemimpin hana percaya lé kepada rakyat, rakyat hana percaya kepada pemimpin meunan cit. Peureuséh ka lagèe kaméng. Lagèe kaméng hana lé po jih. Hana soe jaga, ban jibuka weue lé peutugas, iteubiet laju jak meurot teuk-teuk gob ju keudeh. Surah leumo jak lheueh laju aba-aba u gob, na soe tham. Hana ureueng jaga lé. Nyoe keuh ibarat lé nyoe manusia dalam gampông, dalam nanggroe, ka na pimpinan nyang bawa lé tanyoe. Kon deungon peunoh peurintah Allah nyang tajalankan lé tanyoe, ka na deungon hawa nafsunya. Nyang keulhèe C, sin, bukon S. Kasih sayang dalam dada manusia na lom, hana lé. Hana lé kasih sayang. Sama-sama Islam hana kasih sayang lé. Padahai nyan saboh pabrik tateubiet, tateubiet. Saboh mak, saboh yah tateubiet, tapi hana lé kasih sayang. Gara-gara bak uek pusaka, han sép manok saboh. Gara-gara bak uek pusaka, han sép simeter tanoh. Ka hana lé peugah haba. Nyoe meunyoe mantong dalam dada geutanyoe teungku untuk meunyelang buleuen Ramadhan, hana peue-peue teungku. Silakan nyoe. Puasa habéh hawa teuh. Padahai yue peurbaiki nyang bahwa yue gohlom buleuen Ramadhan deungon saudara bék lé sentimen-sentimen baik lahé dan batin. Tajak lakée meuáh. Meulakon lam trom droe dua goe lakée meuáh. Lukon kheun keudroe lakée meuáh. Nyoe ka tamong buleuen Ramadhan buka, buka gleh. Kana buleuen Syakban ibarat tatanom lé tanyoe saboh bibitan nyang beurharga. Bak surah tatanom jagong buleuen Syakban. Buleuen Rajab tatanom jagong, tapula jagong. Buleuen Rajab, buleuen Syakban tasiram. Nyoe karab abéh siram jagong. Tinggai padub uroe teuk. Meunyoe göt tasiram dalam buleuen Syakban jagong nyan, maka tumbuh göt boh. Boh jagong keu boh ureueng, göt boh jagong nyan. Akan tapot eunteuk dalam buleuen Ramadhan. Maka tapula dalam buleuen Rajab, tasiram dalam buleuen Syakban, tapot boh jagong nyan dalam buleuen Ramadhan. Maka lam buleuen Ramadhan nyan meutamah, tamah laén di sampéng daripada istimewa dalam buleuen laén, na istimewa lom dalam buleuen Ramadhan. Payah that bak tapeulihara teungku, bak tapeulihara nyang bahwa iman. Maka geupeugah bak teumpat laén, Leupah brat nyang bahwa bak tapeulahara nafsu. Karena nyang paleng rayeuk ialah nafsu. Nyang paleng ceulaka nyang keu nafsu. Han patéh, neukalon padub uroe teuk teubuka puasa. Teubuka puasa neukalon. Nyan nafsu neukalon. Peue nyang na trok keudè puwoe keunoe rumoh. Puwoe rumoh peuduek di meja. Dikheun lé uleue saban ngon droe keucit lagèe uleue lhan. Ubé na pajoh mandum, kana nafsu. Ah watèe keuneuk seumayang, han ék teuk, han ék ka seumayang, han ék kujak lé. Leumoh that-that, peue leumoh teuk. Ubé na boh, habéh teupajoh mandum. Dan sigra jeuet pajoh boh idong, boh idong teulantak. Nyan dub nafsu. Maka nafsu nyoe payah that bak tajaga. Maka untuk tates geutanyoe dawa untuk nafsu dalam buleuen Ramadan, nyoe keuh dua buleuen ka likot tatheun deuk. Tapoh nafsu dua buleuen, mangat ék nyang bahwa dalam buleuen Ramadan ka ék tapuasa. Hana lé susah. Dum dua buleuen ék tapuasa, nyang puasa sunat buleuen Ramadan leubeh. Kana yakin lam até geutanyoe, buleuen Ramadan buleuen wajéb lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin rahmati Allah, maka lam buleuen Ramadan nyoe buleuen nyang sangat cukup gét, sangat mulia. Geutanyoe dalam buleuen Ramadan pih ureuëng nyang mulia. Beumulia geutanyoe sebagaimana buleuen Ramadan peumulia lé Allah, geutanyoe tamong buleuen Ramadan pih beumulia lé Allah. Deungon syarat jih, lam até geutanyoe nyoe beuseunang tamong buleuen Ramadan. Meunyoe seunang até deungon buleuen Ramadan, Allah Taala pih seunang keupada geutanyoe. Teutapi meunyoe geutanyoe beungéh itamong buleuen Ramadan, Allah Taala pih beungéh keupada geutanyoe. Tanda-tanda nyang bahwa hana rahmat keupada geutanyoe beuhamba ureuëng nyang takwa pada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minkum tilawati wa sami'un alim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim islamana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim i'tiqadana fi hadzal majlis ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la dzikrullahi akbar.